Yahweh tayo ti, ori ti gloria, kantaan tayo ti, dakel ngayat na. Isut kalasag ken mangikanawa, ranyag ken daeng mangbungon ken kuana. Taalwad mo awan makayeb kas, sa dinumanan da masarap. Rabaw dagiti banbantay ken tayag, iti tuduken linaaw may warna. Kasla tapok na lapit kang unay, sikat katalik di ka magkurang. Ingget irut na asim na indaklan, na marswagayem ken mangisalakan. Diyos nga amami, ayat mo dakel, kantaan daka, dagiti anghel, dagiti aparswa, agkanta kami, pudno apanag dayawin kamiten. May daydayaw iti Apo, da kayo nga adipen ti Apo, idaydayaw yo tinagan na. Madaydayaw kuma tinagan na, ita ken iti agnanayon, nga awan inggana. Nagkararag tayo. O Apo Diyos, amami ay nailangitan, maminsan payo Apo, umasidig kami maninken ka. Siraragsak kami o Apo Diyos, nga iyeg iti naimpusuan, nga panagyaman mi, ti aduunay, parabor mo kada kami, ti salunat, ken amin nga adda kada kami. Bigbigan mo Apo nga awan dagitoy na awan iti asem ken ayat mo kada kami. Pakawanan na kami Apo ti anyaman nga nagbasulan mi ken ka. Napuutan mi manu Apo wenno saan. Ket ited mo kadi ti presensya ti Espiritu Santo nga isu iti makiadda kada kami tanoy daydayaw dakat espiritu ken ti kinapudno. Bendisyonam kadi amin Apo nga makangeg daytoy agimong sa dinuman nga paset ti ayanda. Bendisyonam met Apo ti pastor mi ken dagiti sasao ti biag nga isumanen iti kalasag mi ti aginaldaw. Dagitoy Apo ti pakidawat ken pagyaman mi tinagan ni Apo Jesucristo nga mangisalakan. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Tindan ti tinapay, ti biyaga po. Ito'y kararwa, kas panang ted mo diyay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Ti panakaibasa tinasantuan na surat. Umuna basaen ket masarakan tayo iti libro ti Salmo 104 verse 24 agingga
34. O Jehovah, anyan ang nagadu dagiti aramid mo, na insiriban ti panangaramid mo kadakwada amin, ti daga napno iti pagsanikwaam. At daytoy ti baybay, dakkel ket nalawa, isu ayan dagiti agkunol-kunol abanbanag, adi mabilang, babasit man ken dadakkel nga an animal. Adda ijay amagna dagiti sasakayan, adda balyena nga inaramid mo ang makiayam sa jay. Dagitoy aguray da amin ken ka, tapno ikam ida iti taraon, iti maiparbeng a tiyempo. Ikam ida isuda ako yanda. Ukradem ta imam isuda mapnekda iti imbag. Ilinged mo tarupam isuda agdukot da. Ikatem ti anges da, matay da, ket agpulang da iti katatapok da. Sika, inbaon mo ti spiritum, maparswadan, ket pabarwem ti langa ti daga. Ti dayag ni Jehovah agpaot kumang agnanayon, pagragwam kuma ni Jehovah dagiti araramid na. Iso, ataljapan na titoy daga, ket agpigerger. Kalbitin na dagiti banbantay, ket agasukda. Kankanta akto ni Jehovah kas kapaot ti panagbiag ko, kankanta akto ti pangidaydayaw ti Diyos ko, bayat ti kadak. To'y panagpanpanunot ko, nasamit kumaken ko na, pagragwak to ni Jehovah. Amen. Bendisyon ang kating kinapudno, Apo iso taraon ko, Apo, ken mangpukatiki nadakes ko, ketal na kenragsak masarak ko. Ibasa kada kayo ti sao ti Apo a masarakan iti naimbaga damag iti surat ni San Juan kapitulo 10 ken 5 versikulo 20 ken 6 ken 20 ken 7 ken umalati tayo iti kapitulo 10 ken 6 versikulo 6 aging gana iti 10 ken 7 ket kastoy iti maibasa. Umay to ti mamagbaga, ti espiritu ti kinapudno, manipod iti Ama. Ibaon konto kada kayo, manipod iti Ama, ket agsaon to, amang paneknek iti may papan kanyak, agsaksi kay tumet iti may papan kanyak, ta nakikadkadwa kayo kanyak, manipod iti damo. Ket itata, imbagakon, kada kayo, agladladingit kayo. Ngem ibagak ti pudno kada kayo, pagimbagan yu matlaong, no pumanaw ak, tanudyak pumanaw, dinto umay kada kayo, iti mamagbaga. Ket intun umay, paneknekan nanto kadagiti tao, ti lubong, nga agbidot da may papan iti basol, may papan iti kinapudno, ken may papan iti panangukom, iti Diyos iti lubong. Nagbidot da, may papan iti basol, agsipod da saan da amamati kanyak. Nagbidot da, may papan iti kinapudno, agsipod da mapanak ken ni Ama, ket didakto makitan. Nagbidot da, may papan iti panangukom, agsipod da naukumen, dagturay, dito'y lubong. Adu pa'y ti ibagak kada kayo, ngem diyo pa'y
kaabalan nga awaten ita. Ngem inton umay ti espiritu ti kinapudno, idalan na kayto tinananay a kinapudno. Dinto agsao ti bukod na apan nakabalin no di ket ibaganan to dagiti mangegna. Ket ipakaamunan to kada kayo dagiti mapasamak. Itanok to idanon to ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin ako kwat ti Ama. Daytoy tigapuna a kinunak nga idanon to ti espiritu ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Iti saan anabayag di dakton makita. Ngem kalpasan met iti basit a tiyempo makita dakto manen. Kinunati sumagmanong adalan kadagiti kadwada anya ti kayat na asawen daytoy. Ibagbagana nga saan anabayag mabayag, di tayo makita, ngem kalpasan, met iti basit at tiyempo, makita tayo manen. Kinunanapay, agsipod, damapanak, ken ni Ama. Ni Apo Diyos, nagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, na santuan na surat. Amen. Ti sao, anaragsak, sa Ama magbiag, ti sao anaragsak, sa Ama magbiag. Jesus' name.
Igat ti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, babon iti mensahe iti kanta nga iso nga impaay, iti Nax Virtual Choir, iti panangipangulo ni Brother June. Ket agyaman tayo kakabsat, iti daytoy ngal daw, nga iso nga insagot ni Apo tayo nga Heso Kristo kada tayo amin, tapno makapagdaydayaw tayo kenkwana, ken tiyempo met, nga ipaay tayo iti anyaman dagiti bendisyon nga iso nga insagot na kada tayo, iti para iti panagtultuloy, iti panaka ipaay iti mensahe iti Apo. Agkararag tayo, naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami iti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga aldaw nga iso nga insagot mo kada kami amin. Agyaman kami ken ka o Apo, iti presensyam kada kami, kabayatan itiin kami nga panagdaydayaw. Ket bendisyon nam kadi o Diyos, dagiti amin nga anak mo, akadwami ita nga tiyempo, iti daytoy nga oras, iti panagdaydayaw iti Ilocano service. Ket Ama, ikamatalik mi ken ka iti mensahe, nga iburay iti anak mo itangal daw, nagbalin nga taroon iti kararwami o Apo, dagiti anyaman na manggagmi nga sasaom, nga nagtaod iti nasantuan nga Biblia. Ket dagito iti dawat ken kararagmi, babaon iti nagan ni Apo mi nga Heso Kristo. Amen. Kablaawan kayo amin itinagan iti Diyos Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket ti selebrasyon tayo ket Pentecost. Ket no Pentecost iti pagsasaritaan tayo, ket maipalagip kada tayo ti aldaw, nga dagiti disipulo ni Apo Heso Kristo, ket inawat da iti Espiritu Santo. Ket masarakan daytoy iti surat iti Aramid, Kapitulo 2. Ngay pagpakita na ditoy iti panakabalin ti angin, ken oray pay iti dila, nga apoy babaen iti panakabalin iti Santo Espiritu, nga iso nga naipaay kadagiti tattao, iti intero alubong, kaangro na ijay Jerusalem. Ijay umuna nga selebrasyon iti Pentecost, ket adda iti 3,000 nga tattao nga nabautisaran. Ket isumat iti nangrugyan, iti umuna nga iglesia. Isu nga daytoy nga selebrasyon iti Pentecost, ket may papan iti panagkasangay, iti umuna nga iglesia, iti Diyos. Ket no kitaon tayo ti kay papanan daytoy nga Pentecost, ket naadaw iti sao iti Griego, nga kay papanan na ket 50 or 50th. Ket dagiti Jewish iti selebrasyon iti Pentecost, ket awawagan da iti Hebreo nga Shavuot, nga di kay papanan na ket lawas. Ket daytoy ket makita iti may ka-50 aldaw kalpasan iti panaggungar ni Apo tayong Heso Kristo, or dijay Passover nga kunana ditoy. Iti dayjay nga aldaw ket insagot ni Apo Heso Kristo, ni Apo Dios, iti linteg ken ni Moses, ijay bantay Sinai. Isu nga daytoy nga selebrasyon dagiti namati iti Dios, daytoy nga Pentecost, ket maramid iti may 50 nga aldaw kalpasan iti panagungar ni Apo tayo nga Heso Kristo. Isu nga tangal daw kakabsat, ket kitaan ken utubon tayo, iti may papan iti Espiritu Santo, ken oray pay nga amwen tayo, no anya ti kayat nga sawen, no anya ti trabaho, iti Espiritu Santo iti biyag tayo.
Kahit iti daytoy nga gundaway, iti panagmaymaysa tayo amin, itinagan ni Apo tayong Heso Kristo. Kahit adda iti talo nga banag, nga trabaho iti nasantuan nga Espiritu. Umuna ti Espiritu kahit iso ti mangidalan kada tayo, nga umay ken Apo tayong Heso Kristo. Kas kinunana iti paset ti nasantuan na surat, nga iso nga imbasa kakabsat, iti surat ni San Juan, Kapitulo 10, kaninam, versikulo 7, aging gana iti 10 ken maysa, nga kinunana ditoy, ngem ibagak ti putno kada kayo, pakimbagan nyo matlaong no pumanawak, tanodyak pumanaw, dinto umay kada kayo ti mamagbaga, ngem no pumanawak, ibaon kunto kada kayo. Ken inton umay panaknekan nanto kada tao ti lubong, nga agbiddot da may papan iti basol. May papan iti kinapudno, ken may papan iti panangukom ti Diyos iti lubong. Nagbidot da, may papan iti basol, agsipod ta saan da mamati kanya. Nagbidot da, may papan iti kinapudno, agsipod, ta mapanak ken ni Ama, ket didak to makitan. Nagbidot da, may papan iti panangukom, agsipod ta naukuman tagturay, daytoy alubong. Iso nga, no kitaan tayo kakabsat daytoy, ket iti saritaon na, ket may papan iti basol. Nga datoy amin, ket nagkurang tayo, iti dayag iti Apo. Datoy amin, ket nagbiddot tayo, iti panakaamu ken kuana. Nga kinunana ditoy, ket naukom tayo, gapo iti panagbiddot tayo kakabsat. Ngem kitaan tayo, nga umay, dahito nasantuan nga Espiritu, when that Espiritu Santo, tapno ipaay na iti ayat iti Diyos, ket maisalakan tayo. Ket dito tapno kasta, ket maiyag, ni Apo Diyos, dahito nga nasantuan ng Espiritu, ket adda iti talo nga banag nga saritaon na. Nga ti trabaho iti nasantuan ng Espiritu, ket kasko naktatay, isu iti katulungan, tapno may yasidag tayo kay ni Apo tayong Heso Kristo. Umuna, ket iparang nakadatayo iti kinapudno nga nagkurang ken nagbasol tayo amin. Nga kas kinunana nga rod, iti paset tinasantuan na surat, iti versikulo 8, ket inton umay panaknekan nanto, kadagiti tao ti lubong nga agbiddot da may papan iti basol. Iso nga dayto iti trabaho iti Espiritu Santo, tapno ipakaammo na kada tayo, nga nagkurang tayo amin iti Diyos. Ket kayat na nga maisalakan tayo. Ti plano na ket maisalakan tayo. Ket no awatin tayo nga managbasol tayo, kakabsat, ket umay iti bendisyon kada tayo. Umay iti Espiritu Santo kada tayo. Ket sakbaeng agbalin tayo nga anak iti Diyos, ket masapol nga ipakaammo tayo, ken kuana, nga nagbasol tayo amin. Ket kasano nga maamuan tayo daytoy, nga maamuan nga nagbasol tayo, kakabsat. Babawen, iti tulong, iti nasantuan ng Espiritu, nga isuna tinangsagid, iti puso, ken nang lukat, iti matatayo, gapo kadagiti saan nga nasayaat, nga inaramid tayo. Isu dayjay iti trabaho iti Espiritu Santo. Tapno isu panaknekan na, nga nagkurang tayo kakabsat. May kadwa, daytoy nga Espiritu Santo, ket saan ngagsardeng, ngem iti aramidan na, ket itultuloy na, nga idalan na tayo, nga umay ken Apo tayong Heso Kristo. Kasko nakarod tay iti maysang trabaho iti Espiritu Santo, tapno ilukat na iti mata tayo. Nga naminsan ket napukaw tayo. Ngem ita ket nasarakan iti Dios, da tayo kakabsat. Nakasko na di kanta nga I once was lost but now I'm found.
minsan di tayo makita, ngem ita makakita tayo. Kakabsat. So, iparang nakadatayo kakabsat dito nga nagbasol tayo, iti sango iti Apo. Ket iso nga ti Santo Espiritu ket ipakita nakadatayo nga no agtultuloy tayo nga agbasol ket adda iti saan nga nasayaat a mapasamak kadatayo. Kas kuma nga no kitaon tayo, dagitoy nga tatao nga nagbasol da, ngay ket masapol kakabsat nga isuda ket maibalod da, gapo iti basol da. Kastamat dito iparparang ti Santo Espiritu nga no agtultuloy tayo agbasol ket adda iti saan nga nasayat a mapasamak kadatayo. Ket isupay iti trabaho iti Santo Espiritu tapno iyeg na iti pannakaisalakan. Kaya ti Dios nga datay amin ket maisalakan. Isu nga impaay na dayto yung Espiritu Santo kadatayo tapno makita tayo dagiti kasapulan kakabsat nga kasapulan tayo iti Apo iti biag tayo. May kadwa kakabsat nga naimbaga damag bay papan iti Espiritu Santo ket saan laong iyeg na iti panakaisalakan no di ket agtultuloy isu nang agtrabaho kada tayo. Saan laong nga isalakan na tayo, wenno baybayan na tayo, nalipatin na tayo, ket daytoy may kadwa nga responsibilidad iti Espiritu Santo. Ket isu nga papigsaon na ti pamati dagiti mamati. Papigsaan na datayo nga mamati. Isu nga anya ti ramidan daytoy nga Espiritu Santo. Agtultuloy iti presensya na kadatayo. Kadkaduaan na tayo daytoy nga Espiritu Santo. Saan na tayo nga baybayan? Dahito yung Espiritu Santo. Kalpasan nga pimanaw ni Apo tayo ng Jesucristo at dan dahito yung Espiritu Santo. Nga iso nga imbaga na kadagiti disipulo na ken oray pay kadatayo iti dahito nga panawan. Iso nga makasao kami may papaniti Apo, iwarna kami iti naimbaga damag gapo iti Espiritu Santo nga adda kada kami iti dahito nga tiyempo. Isu nga ti surat ni San Juan, kapitulo 10, ken 4, versikulo 10 ken 6. Kinunana, agdawat akto iti Ama, ket ikan na kayto iti sabali ama magbaga, nga agtaong kada kayo iti agnanayon. Saan laang into nabigat, iti dayto nga lawas, iti dayto nga bulan, iti dayto nga tawen. No di ket kinunana, dayto nga mamagbaga, ket agtaong kadatayo iti agnanayon till death do us part. Kakabsat. Isu nga adda kadatayo iti Espiritu Santo akan kanayon. Saan na tayo nga baybayan? Adda dito'y biyag tayo. Akas kinuna ni San Pablo iti umuna Korinto kapitulo 6 versikulo 10 ken 9 ken 20, diyo kadi amo at iti bagiyo ket templo ti Espiritu Santo. Diyo kadi amo nga agtaong kada kayo daytoy nga Espiritu nga inted ti Dios. Saan yu akukwa ti bagiyo no diket kukwa iti Dios. Nangina iti inggatang nakada kayo nga rod aramaten yu ti bagiyo pakaidayawan iti Diyos. Isu nga nabatad. Dahito'y sao iti umuna nga Korinto kakabsat. Nga iti akin kukwa, iti bagi tayo, ket iti Espiritu Santo. Ket nabatad nga imbaga na dito'y, nga saan tayo nga kukwa iti bagi tayo, no di ket kukwa iti Diyos. Isu nga makitkita kadigiti lungon na dati matay. Adda iti nakasurat, duwalaong word ti nakasurat di jay kakabsat ang mabasbasak nga kunana di jay going home. Apay nga going home, ti nakasurat di jay.
Gaputa saan met nga daytoy iti pagtangan tayo saan tayo nga tagalubong kakabsat. No diket adda iti insagana ni Apo tayo nga Heso Kristo para kada tayo amin. Dayta ko iti laglagipan tayo. Nga saan tayo nga kukwa iti bagi tayo no diket kukwa iti Diyos. Ket no kukwa iti Diyos iti bagi tayo. Ket aramatin tayo nga rod daytoy nga bagi tayo para iti pakaidayawan iti Diyos. Isu nga da kayo amin, akadwami tangal daw, nga agdaydayaw ken kuana. Intalek tayo, iti biyag tayo ken ni Apo Heso Kristo. Kukwa na tayo, iti daytoy nga aldaw, ken iti agnanayon. Isu ti kinunana dito'y paset, iti nasantuan asurat. Isu nga kaano nga inawat, iti maysa nga anak ti Diyos, iti Espiritu Santo. Kaano nga inawat niyo kakabsat, iti Espiritu Santo iti biyagyo. Inawat tayo daytoy, inawat tayo ni Apo Heso Kristo, kas manubot ken mangisalakan tayo. Ket dayjay nga tiyempo, gundaway, ket imay iti Espiritu Santo, kada tayo kakabsat. Ket nga rod, no nabautisaran tayo, iti Espiritu Santo, adda iti panakabalin iti Diyos kada tayo. Adu dagiti banbanag nga maaramid tayo, gapu iti panakabalin iti Espiritu Santo. Nalaka tayo laong amangted kadigitag kasapulan, gapu adda iti Espiritu Santo kada tayo. Ket numangted tayo, ket daytoy ket para iti pakaidaydayawan iti Diyos saan adda tayo. Takinunana nga rod nga saan tayo nga kukwa ti bagi tayo. Ket imbaga iti salmista David nga kukwa ti Apo iti langit ken daga ken dagiti amin nga linaon na iti Salmo 20 ken 4. Isu nga awan iti kukwa tayo kakabsat. Gaputa kukwa amin ni Apo Dios iti adda ditoy lubong. Isu nga datayo kakabsat ket makipagnatayo laong. Datayo ket adda iti tiyempo, iti panagtalinad tayo dito'y lubong. Anya pa iti trabaho na daytoy, Espiritu Santo, tulungan na tayo tapno dumakkel tayo, ket agbalin tayo nga nataengan a mamati. Tadda dagiti mamati, aging ganita kasla paylaong ubing iti panagpamati da. No sika nga namati, ket nalakakalaong agsui, ket han kapay nga mature wenno nataingan iti panagpamati. No sika ket nalakakala nga masair iti riknam ket saan kapay nga nataingan iti panagpamati. Wenno sika ket agal-alla iti pamatim no sa dinulaong iti pangiturturungam iti panunot mo na isuro nga rod ken kan iti may papan iti Dios, may papan ken Apo Heso Kristo, may papan iti Espiritu Santo, ngem aging ganita, ket saan ka pay laong amamati, ket saan pay nga nananay iti panagpamatim iti Diyos. Iso nga kinunanay, ito muna nga Korinto, Kapitulo 2, versikulo 10 ken 10. Ngem kas ko na tinasantuan na surat, ti saan pay anakita wenno nangeg ti tao, ti saan nga ipagarup ti tao mapasamak, isut ti insagana ti Diyos kadagiti agayat ken kuana. No pay kasta babon iti Espiritu, impakaammo ti Diyos kada tayo ti palimad na. Sukimaten ti Espiritu ti amin abanag, uray dagiti nauneg apanggep iti Diyos. Dayta iti trabaho iti Espiritu Santo. Tulungan na tayo, nga ilukat tayo, iti panunot tayo, tapno awatin tayo, iti may papan iti Diyos. Ilukat na dagatoy nga sa una kada tayo, tapno kasta ket maamuan tayo, iti kinapudno. Ket may sapay, dumapay nga trabaho iti Espiritu Santo, tapno papigsaan na iti panagpamati dagiti mamati. Dayta iti trabaho na, nga ti kangrunaan, ti Espiritu, ket papigsaan na tayo iti dayto nga siyempo, ket ipaay na kada tayo, iti namnama nga datayo ket maisalakan. Ket masapul nga agpipinigsa tayo iti panagpamati
kas iti araramiden ti tangal daw. No anyaman iti nangeg tayo nga sao iti Apo ket mabalin met nga iyalati tayo iti sabali. Ipalapayag tayo kadakwada iti nangeg tayo iti tingal daw babaon iti naimbag adamag may papan ken ni Apo Hesukristo. Maligip ko iti ka-konferensyaak nga pastor ni Pastor Johnny Yarsha. Kaano laong nag-chat kami iti messenger ket adu dagiti imbagbaga na kanya may papan iti panagpamati ngem di may sangal na minsan ngal daw nadamag ko nga na disgrasya iso na iti motor na dinongpar iti Vios daytoy motor na ket on the spot na tay iso na. Ket at ko na ni Reverend Hilario Tabangin nga iso na ket addan iti Apo gapo iti panagpamati na iti Dios. When kakabsat mamati ak nga uray nadumteng man dagitoy nga paspasamak iti biag tayo mamati ak no lakit di na italep ti biag tayo iti Apo ket maisalakan tayo kakabsat. Dayta iti trabaho iti Apo ilukat na iti sauna kada tayo. Babawan kadigadipan na kas ni Pastor Tabangin. Tapno ipay na iti liwliwa ken ni Pastor Evelyn nga asawa ni Pastor Johnny. Isu nga kinuna ni San Pablo iti Roma kapitulo 8 versikulo 10 ken 5 ken 10 ken 6 saan kayo apagbalinan at tagabo iti Espiritu nga inted ti Dios kada kayo. Saan kayo met apagbutngan pagbalinan kayo ket di nga anak iti Dios ket babon iti panakabalin ti Espiritu umawag tayo iti Dios ako na tayo ama o amak. At dati may isang ubing, ket adda iti nagdamag ken kuana. Kinunada ito nagdamag. Anak, sino anya tinaga ni tatang mo? Ni Apo Diyos. Anya naga ni inang mo? Ni Apo Diyos. Nasdao dahito nga nagdamag kakabsat iti dahito nga ubing. Api nga tatikas ti bagbaga dahito nga ubing. Ayan na dagiti naganak mo. Idi ubing akpaysan ko nga nakitan man tatang iti naganak ko. Timbagbaga laong dahidi apong ko abakit ken apong ko lakay. Ni Apo Diyos ti tatang ko ken inang ko. Iso nga tatangal daw iti agnanayon ket awan sa baling nga tatang ken inang ko ket ni Apo Diyos. Di ba? Nakakaladingit kakabsat. Kang runaan na kadagiti anak nga awan nga naimatangan da nga naganak. Awan tinakita da nga inang ken tatang. Wenno dagiti nga anak ket idi niyanak da ket natayen ti inang ken tatang da ket awanen kakabsat iti nakita na naimatangan na. Nagsayat lakit din da di apong na lakay ken bakit insuro da ti tatang na ken inang na ket ni Apo Dios. Isu da iti ubing awan sa baling nga bagbaganan ni Apo Dios. Ket no ni Apo Dios iti tatang ken inang na ket ngarod nasayaat iti biag na. Isu nga kunana ditoy saan kayo met apagbutngan? Saan nga nagbuto nga nangibaga nga ni Apo Dios iti tatang na dayjay ubing kakabsat. Ket kunana pagbalinan kayto ket ding anak iti Dios, anak ti Dios dayjay nga ubing. Isu nga da kayo nga anak nagasat kayo na dapay laong tatang ken inang iyo. At dati makuna nga ibagayo tatang ken inang. Ngem kang runaan na ko ma nga naisuro kada tayo nga ni Apo Dios iti amin tayo. Anak na tayo ti Dios. So dayjay kakabsat iti kunana ditoy. Ken ti maudi kakabsat wenno diti versikulo 16 sa kapulo ken inem makidanggay ti Espiritu ti Dios kadagiti Espiritu tayo amang ipakaammo nga anak na tayo iti Dios. Isu nga nagsayaat kakabsat daytoy nga naipakamo itangal daw. Ken ti maudi nga trabaho iti nasantuan nga Espiritu tapno kasta ket
ipaay na iti panakabalin iti iglesia, kadagiti ministeryo na. Dahil iti importante kakabsat. Nga awan iti iglesia, no awan iti Espiritu Santo. Iso nga iti kinunana dito'y naimbagadamag, nga iti Biblia, ket insuro na kadatayo, iti Espiritu nga mangyeg, iti iglesia, kakabsat. Nga kununa ni Pablo, ito muna ang Korinto, sangapulo ken dua, agingan sangapulo ken talo. Mayarig ni Kristo iti maysa abaging adu ti paset na. Maysa lata bagi uray no buklen tinaduma-duma a paset. Kastamat kada tayo amin. Hudyo man wenno hentil, tagabo man wenno siwawaya-waya, nabunyagan tayo ana ikamang iti maysa abagi, babon iti maysang espiritu nga isumat lang tinaited nga inumen tayo. So daytoy kakabsat. Anya ti sarsaritaon naman ng iglesia daytoy. Saan nga daytoy nga iglesia nga ayan tayo ita kakabsat. Iti ibagbagana nga iglesia ditoy kakabsat ket datayo. We are His church. Datayo kakabsat iti sarsaritaon na daytoy. So may iti espiritu tapno kasta ket itpayna iti panakabalin kadagiti amin nga ministeryo nga aramiden tayo. Ket nga rod, ito yung Espiritu Santo, ket adda kada tayo, ket agtratrabaho, kadagiti na dumaduma nga banag. Ket ipay na iti gift, special gifts, kadagiti amin nga tatao, nga agbalin nga iglesia na. Apay, takuna tayo, nakapoy iti iglesia. Nakapoy iti iglesia, tibagi tayo, nakapoy ako na tayo. Ti rason siguro kakabsat, ket saan tayo nga kayat nga pasterken iti Espiritu Santo. Iso nga no kayat tayo mapapigsa tayo ti panagpamati, ilukat tayo, iti biyag tayo. Wenno ni Apo iti Espiritu Santo iti agtaong kumakada tayo kakabsat. Iso nga iti daytoy aldaw madaydayaw iti Espiritu Santo nga agtultuloy, nga agtatrabaho kada tayo, iti dayto nga tiyempo. Iso nga agtuloy, iti biyag, gapo iti Espiritu Santo, adu dagiti maramid tayo babaan iti tulong, ken asi iti Espiritu Santo. Iso nga, iti dayto nga gundaway, awisen kayo kabsat, ang makipagkararag kanyak. Agkararag tayo, umasidig tayo iti Apo, ket dawaten tayo iti tulong na kada tayo. Agkararag tayo. Naindaklan, ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami timbaon mo, nga Espiritu Santo kada kami. Tapno iso iti mangilukat, iti panpanunot mi, ken ti puso mi, tapno kastakit makita mi, iti kinapudno. Agyaman kami, iti Espiritu Santo nga gargaraw, iti biyag mi, o Apo, iso nga napigsa kami. Ngagministeryo gapo iti Espiritu Santo. Kanada kami nga dumudawat itik asi o Apo. Ken napabilig kami nga masidagkan kagapo iti Espiritu Santo. Nga awan iti pagbutngan mi gapo ta daytong Espiritu Santo isu Apo iti mangmandar kada kami. Wenno Ama, itultuloy mi karkararagan dagiti anak mo. Kasyam kadi ni Ate Beth Reyes o Apo iti kasasaad na. Bendisyonam kaditi salunat na. Bendisyonam kaditi sa lunat ni Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, ni Tita Cora Navarro, ni Mami Presi Ancheta, da Manong Jaime Ferrer kente pamilyana, ni Manong Raymond Neflas, ni Mami Nati Pascual, ken ikarkadawdawatan ken ikarkaragan mi Opo, the Dr. Lay Juan, nga asawa ni Bishop Juan, bendisyonam kaditi sa lunat na, O Diyos. Bendisyonam the Bishop Danny ken Mami Ruth Arichea, iti sa lunat da, O Diyos. Ikaragdawdawatan mi iti nasayaat asalun at kadakwada, iti dayto ng aldaw. Ken kastamet nga gyaman kami, iti salunat da Nanay Felisa Sanchez, Nanay Lilia Marquez, da Manong Dani Pagaduan,
Ken tultuloy mi nga ikarkaragan ni Manong Manuel Garcia o Apo. Bendisyonam kaditi salunat na. Itultuloy mi karkaragan iti panaka-recover na o Apo. Babaen iti stroke. Karkaragan mi ni kabsat nga Jezreel Marquez. Ni Manang Zenny Cardona, bendisyonam kadiso na Apo. Ken kastamet o Apo nga idawdawatan mi. Ken ikarkararagan mi o Apo. The Christian Ray Dano nga iso nga agi-defend o Apo iti thesis na tapno makagraduate iso na iti architecture. Ken kastamet iti nagbaligi ni kabsat nga Lara Reyes. Iti anyaman nga exam na o Apo makapasa ko iso na. When o Apo, idawdawatan mi, dagiti anak mo o Apo nga agyaman ken ka, iti daytoy nga lawas, gapu iti impaay mo nga gundaway mga makapagselebrar iti birthday da. Dakabsat nga Major Rubino to 27, ni Diane Pascual into na 28, ken Mark Jomel Pascual, ken kastamet ni Sister Fatima Guillermo ngagkasangay into no 30. Bendisyonam iti salunat dam amin o Apo ken agtultuloy kadi iti nasayaat nga biag kadakwada. Ken kastamet o Apo ket makipagselebrar kami kada Manong Robert ken Jane Sierra iti ika 25th wedding anniversary daw Apo. Bendisyonam dagiti patpatigdang anak, the Jane Monique, John William, ken Jana Rica. Bendisyonam kadi iti salunat daw o Diyos. Ken iraman mi nga kardawdawatan ken ikarkaragan da Manang Juliet Tobias Sayo. Bendisyonam ti salunat da Nanay Margarita Tejada, Nanay Marcela Evangelista, ni Nanay Adelina Roman, ipakpakaasi mi iso daw Apo, magtultuloy ka diti, salunat ng ipayo mo kadakwada. Ken kastamat ni Manong Samuel Landingen, iti dawat ken kararag na o Diyos, may papan iti baro nga lugan, nga maipaay ka dagiti amin nga, iti kooperatiba daw o Apo. Sapay ko ta itinabita panawen kat maaramat dan, dagito nga lugan. Ken kastamat o Apo, ngay karkaragan mi, iti chairman mi iti church ni Sir Jun Sermonia, ken dagiti amin nga opisyales, nagtugaw iti daytoy sumarunong nga konferensya. Winawa mga nilangitan, madaydayo tinagan mo, nga dakada kami nga naaramat, iti panakaipa iti mensahe, ken dadumapay nga aramid, iti panagdaydayaw. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babawan tinagan ni Apo mi nga Jesucristo, kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Itultuloy tayo ti panagdaydayaw, at datay ti panawen ti panangted, ken panagtulnog iti sao ti Diyos. Masapol amang itugot ti tunggal maysa, iti sagot kas man na euro, man yan nurot iti emparabor ti Apo Diyos. Yo. Ket, sorry. To'y sagot nga yegni, nagtawod ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti agaywan. Amen. Apo mi Jesus, bendisyonam kadigiti amin nga anak mo nga mangipaay, kadigiti sagsagot da, babaen iti
bank account iti Nax United Methodist Church. Bendisyonam kadi, dagiti trabaho ken pagbiro kan daw apo, ken negosyo da, ikamatalik mi ti pamilya da, para buram kadi, isudat ti kinasalunat, ken uray pay iti nasayat nga biyag, iti nagan ni Apo ming Heso Kristo. Amen. Madaydayaw iti Diyos, iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket agtultuloy tayo nga makipagnaken kuana, iti daytoy nga aldaw, iti selebrasyon, iti Pentecost. Ket no daman, dagiti agpakararag, ket tumawag kayo laong, awagan nyo iti telephone number, iti Nax United Methodist Church, kenda kayong ag-service, pa-service, ket ibagayo lang kanya kakabsat. Ket iti daytoy nga lawas, ket lawas tapno kasta, ket aglibak kakabsat, ket agawid paylang ijay probinsya, tapno agpapigsa sa jay, ket makaala iti nasayat nga angin, amang pabangar, iti biyag, iti panagtultuloy, iti inak panagserbi kani Apo Diyos, iti umay manen nga konferensya, akas Associate Pastor, iti Ilocano Service. Ken kastamat kakabsat, nga happy birthday, kada kayo amin nga agkasangay, itangal daw, ken madaydayaw iti Diyos, iti biyagyo kakabsat, nga ni AJ Reyes, ket happy birthday, ken kastamat ni Major Rabino, ni Dayan Pascual, Jomel Pascual, ken Sister Fatima Guillermo. Madaydayaw iti Diyos iti biyagyo, ken kada kayo amin nga agselebrar iti kalaysayo akas da Manong Robert, ken Manang Jane Sierra, iti 25th anniversary da ni Apo Diyos iti madaydayaw, ken may tanop. Ket ni Apo Diyos kumangarod, tagtultuloy, nga mang bendisyon kada tayo amin kakabsat, iti daytoy nga lawas. Sige. Ingatan ni Jesus, impay na Kanya, grasya na di mabubus, ketin salakan na. Ngimamukmet na jay pinati, ket namnamae kamabalin na. Nga ido linsalak niwan, aging gat panungpalan. Apay nga inted na Kanya, pamati mangispal. Ket tinapatega sa una, puso talna tiegna. Ngimamukmet da jay pinati, ket namnamae kamabalin na. Nga ido linsalak niban, aging gat panungpalan. Jak maawatan no kasano, ati Espiritu, balbaliwan ati puso, agtulno ken Kristo. Ngimamukmet da jay pinati, ket namnamae amabalin na. Nga ido linsalak niban, aging gat panungpalan. Jak amunuin tunano, tiya ay ti Apo. No mapanagtuso
mabat wenno agoraya. Ngemamok met dajay pinati ket namnamae nga mabalina nga idu linsalak niban aking gat panungpalan. Agkararag tayo. Itultuloy mi nga masideg kami ken ka o Diyos, iti daytoy nga aldaw, iti panakalipas, daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw Ilocano. Agyaman kami ken ka o Apo, kadagiti insagot mo nga anak mo, tapno makadwami iti daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw, agyaman kami iti biag ni Manang Zenny Rodrigueza, akas liturgies mi Apo, bendisyon na misuna ken iti pamilyana. Bendisyon nam kadi ni Brother Jodic de los Reyes, ken iti pamilya na o Apo, ni Renwell, ken Ronnie, ken kadagiti amin at tumulong kada kami o Diyos ng staff, ken ministerial team, iti daytoy nga aldaw, madaydayo itinagan mo. Ken kastamat nga agyaman kami, iti nabaligi nga kalaysa, the Gretel, ken Grace, ikalma, iti Friday, bendisyonam kadi, uray pay o Apo, iti family ni Manong Rudy Paking, bendisyonam ti salon at nakadi iti daytoy nga oras. Ket dagiti sami nga naganan o Apo nga maidawdawatan ken may kararagan, ket itultuloy mi nga ikadawdawatan ken ikarkaragan iti daytoy nga lawas. Ket bendisyonan na kami amin o Apong anak mo, iti daytoy nga aldaw graman, dagiti anak mo nga dadayyo balasiw taaw, akadwami ita nga oras nga agdaydayaw ken ka. Madaydayaw itinagan mo o Apo Hesus Kristo. Ket dagiti dawat ken kararagmi, itinagan ni Apo mi Jesus kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen nga ipangrunang, ti langit ken ti dagang. Amen. Ket itawaten tayo itinaindaklan nga bendisyon nga gapo itinagan ti Dios Ama. Babon iti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan, isu ti pudno ken isu ti biag tayo. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti itang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag bigat ti amin ket madaydayaw itinagan ni Apo tayong Hesus Kristo. Amen.